no peb ua ib pluag mov noj rau ib tug thaib tau tso nws tseg yom. Ces peb ua ib pluag mov txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau nws yom. Peb tias tuaj kawm ntawv deb deb rau sab ntuj yom, ces tus mov ib leeg no ces hnub no peb ua ib pluag mov noj txhawb dag zog rau nws. Txhua leej txhua tus yom, txawm tias peb ua tau li cas los sawv daws xav li cas yom, ua ib pluag mov txhawb dag txhawb zog txhawb siab rau nws xwb. Txawm tias ua tau li cas los sawv daws noj li ntawd yom. Nws kuj yog ib qho peb txhua leej txhua tus muaj kev zoo siab yom. Tus aib uas nws tus muam tau xiam, muaj kev zoo siab rau nws. Tam sim no ces peb twb npaj ib hmos na, tuaj tau tam sim no, twb zaum zom zaws li no yom. Los na, peb txhua leej txhua tus ne. Tam sim no ces npaj yuav noj mov lawm, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob deb nyob ze los koom peb tib si ne. Tus aib yog tus no yom, yog tus sawv no yom, tus aib uas nws tus muam tau xiam yom. Peb ua kev zoo siab rau nws yog tus sawv no na yom. Nws nyob rau sab Xeev Nws, nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb yom. Zos no ib tsoom tsis tau paub los nyob rau sab Xeev Nws yom. Noj txhawb dag zog rau nws yom. Los koom peb txhua leej txhua tus. Tam sim no ces npaj noj mov, txhua leej txhua tus. Mov kev na yom. Ces npaj yuav noj mov. Muaj yam peb kuj ua tsoom yam. Muaj dej, muaj dej qab zib, muaj dej haus, ua tau zaub ntau yam thiab yom. Muaj mov thiab. Ua noj ces yeej noj li no yom. sư chú trưởng cán bộ để học chú hẹn tay này khâu hai hơi phong này học và học bên phong lầu bên phong là phong lầu bên học bố hủ này trong đấy không mà vá bên học chú pá hơi khâu khâu bên không mà hơi không không một tiếng chứ thấy đưa đến có ai thêm mà không đau. Tib niam tau txoj kub neeb ntawd mas haij tais vus vus haij thawv haij va me thauj no, haij ua xiam. Npau mas, tib niam los hej nws ni nim paj los hej nws cas hej, los puas hej tau qhov hej nws hau hej nws ni mus hej. Mov ne yom, tsoom phooj ywg txhua tus, nrog kuv noj mov ne yom. Nrog peb noj mov ne, tsoom phooj ywg txhua tus nrog peb noj mov na, tam sim no yom, ntxim qab kawg thiab. No kuj muaj tau tsav los yam, ua zaub haus xyaw nqaij thiab. Kuj muaj zaub xwb kawg. Muaj ntau yam na yom, nrog kuv noj mov ne tsoom phooj ywg txhua tus. Nrog peb txhua leej txhua tus noj mov ne.